Topik ga dulu madai ke tu iri au. Udah nya lagi nganu tu madai iya iya nya pitit. Manuk beteluk dalam babas sebedau mesti cas dulu. Jimmy cas dulu tu. Steady madi siga. Udah iriat ke ya ni ke ya bejaku aja ya. Ai banyak bejaku aja. Aku jumpa ke jari. Lalu balik ke jari. Suak kalau kasi tahun. Eh, kau kada. Ya, saya nunggu masa tujuh kat pelayan. Ketujuh kayu balai ya. Oh. Mana yang mata? Okey, tapi ke jari. Ada selekor ke ke mana ya.